Báiyain, onorá sinó Ibrahim Traoré hoóde íba Burkina Fasor, South Africa. Íba de asé Iurópottú Afrikare muktó goríbolla hoiyóre íba notún ekcon loiyóre zedún dórmiyo neta ókkol asé, Islamor babut óite oinno dórmor óite beggúnoré sáti loiyóre fotóme Fransore duñraiyé, onorá zano. Frans loi de asé Burkina Fasor sorkar loi de asé eilla uggúa egriment accíl de, zeéñtte azad goijjé, héeñtte de asé Franse bol diyóre azad goijjé, kintu Burkina Fasor zedún amodoni ókkol asé híin Fransore diya foittó. Te Franse eçé de asé gáñti bani, boro boro zaga zaga gáñti ókkol bañdí de asé, fous ókkol diyóre, Burkina Fasor zedún de asé, bála bála kimoti kimoti jinís ókkol asé híin nizaittói. Toi yiántu bosór der bosór age de asé bút óiye Burkina Fasot. Bút óiye de héçe raza uggúa tíaiyé mottor, hé dunor mazé Ibrahim Traoré zaiyóre raza cóo golai felaiyé, te de asé kómotagan hári loi felaiyé. Hári loi tar zonogon óite dórmor manúic óite beggúnoré loiyóre de asé ki goijjé? Decóre azad goijjé, Fransor zedún militeri accíl, gáñti cóo sairó dháke gíri, ehón zaile zo, noóile tuáñra loi lorai óibo. Héen gorí de asé decóttu bair goijjé. Toi bair goijjé, kúcir hotá, duniyai tíaiyé fosón goijjé. Toi híyanor mazé fossím ziyán Iuróp asé, iínottú mukto gorér buli hoó, Afrikare héinla hoiyó. Toi híyanor mazé Raciyaye yó welcome goijjé Putine. Te itaráre bair gorí di mottor hotát gorí haráre demand goijjé. Raciyar Putinore demand goijjé, tuáñra de asé añárar decór mazé support sai Raciyar. Raciyar fous golók, kumpani golók, añára de asé ham goríyum. Toi eén goríyore nizor dórmor ziín musolmanor giya ókkol accíl, iínoré yó de asé sá loiyóre ham goijjé. Ehón de asé hotát gorí te eggúa ham cúru goijjé. Israil loiyóre de asé te át milar. Át milar de milar. Toi Israil to hoilla zano, zeçé gole héçe dóngco gorí fele, ítalla át milar de hábi loi fela bóle. Toi dórmor neta ókkole hoódde ki Israil loi kiyólla át milo? Israil loi át milar de yíanolla dórmor neta ókkol ki óigiyoi? Opposite óigiyoi. Opposite óiye mottor de asé dhoóñr dhoóñr alem ókkol Islami iín de asé dóri dóri oró hozzon gola felaiyé. Golaiyé de golaiyé, hoóde yar bútore híte eilla ekkán ham goijjé buli hoór, nuáz foredde duror mazé nuáz uddá bon gorí diyé bóle. Ar de asé dórmor neta ókkol golar de hoilla, dórmor mazé héilla de asé dhoilla bodhoilla speech ókkol di gairotor hotá ókkol hoóiyoré de asé, hoiza ókkol duniyar mazé foilar buli hoói híte héilla hotá ókkol hoiyé. Ar de asé héilla zodi ze honíkiye héilla Islami dórmor alem ókkole zodi dhoilla bodhoilla speech diyóre zodi decór babote hoó, kothór bafe action loiyum buli hoói, híte elan gorí diyé. Héilla sai sai aró dóriyoré ziyólot de felaiyum. Aró de asé decóttu fuain ókkol, manúic ókkol de asé, oinno decót zai Islami dórmor babote elóm ókkol forer, zeén naki añárar Bormáttu India zaiyóre, héilla de asé Hátazari modorasar mazé zaiyóre fonná forer, héilla fonná foitté giyé de fuain ókkolore, yar bútore dáile dáiyo, noóile decór nagorik, decór nationality ttu hári diyum buli hoiyóre direct elan gorí felaiyé. Toi ite hotát gorí eilla óigiyoi, duniyai uddá obak óigiyoi, kiyólla hoilé ite uggúa bicí musolmane itare fosón goijjíl, sára duniyaiye, ar de asé ite bicí bála ham goijjíl de uggúa fua, ya action lodde ulda Islami urozu. Toi Israil loi át milonor zoriya hotá yián aigiyói. Tobe onorá fúinno, yiántu 6 din foijjonto Iran Amerikar lorai bondó accíl. Toi Amerikattú kessú mal homi giyíl goi, toi yiánolla tará de asé faille Iranoré hotábattar maiddome bodhai féla sail. Toi ehóno óde óde hotá yián hoór, kintu de asé Irane Jordanor mazé Amerikar gáñtir mazé gelde aliya hámla goijjé, goijjé bar aziya Iranor uore zobordos hámla goijjé Amerikaye. Toi Irane kiyólla goijjé? Goijjé óilde Saudi Arob loi Amerika loi miliyóre de asé hotát gorí Irakor mazé hámla gorí diyé. Toi Irakor mazé hámla goijjé de hoçé óile héçe uggúa BNF buli hoiyóre, Malaysia bahini buli hoó, Irakor mazé Ciya, ódode Ciya zati, iíne de asé Iranoré support goré. Iínor uore gáñti sai sai hámla goijjé de. Te hámla goijjé de héçe bicí zobordos hámla óiye, héçe de asé dronor harhánat, ar de asé ítara ekka ekka transfer goré de héilla, missile factory mazé hámla goijjé de héçe bicí zoille, héçe manúic ítarar fouzottu 20 zon foijjonto cóhid óiye, aró 35 zon hañsé hañsé ki óiye, dheer óiye. héntu abar Irakor fóuzor sairjon cóhid óigiyoi. Toi yiánolla Irake beci ohoman goijjé. Irakor zibá Ali, Muhammod Ali buli hoiyóre de asé, president asé, ibá Saudi Arob visit zaibar hotá accíl, yiáno cancel diyé. Ibá yá hoódde ki, añár decór ekkán aini dec, añárar dec ekkán óde óde, héilla raza ola decór mazé bemokka aiyóre Saudi Arobe hámla goijjé de yián bekanuni, yiánor ki óibo? Bodola luwa zaibo. Toi ar ziín BNF hoór, itará de asé rasta neeli giyói, onorá ottú dekíba. Itará sendafra gorér, itará hoódde ehón ducmoni Amerika loi no goríyum. Ehón goríyum de Saudi Arob loi. Itará hoódde Saudi Arobor mazé hámla goijjón de Amerikar gáñthi to, Saudi Arobor militerir gáñthi to. Itará hoódde ehón baáttuare hoijjagan hone tanile Saudi Arobe. Toóu ehón Irakor razaye hoódde ki añí Saudi Arobot no zaiyum. Toóu Middle East or mazé aró uin dóribar cúru. Kintu Houthi loi Saudi Arob loi baijjé. Toóu onorá dekór, toóu ehón aziya de asé Amerikaye Iranore zobordos hámla goijjé. Hoçé hoçé hámla goijjé hoilé óde óde Bondor Abbas, éilla de asé, notun notun tinnán toónor mazé Bondor Abbas ó hámla goijjé de éçe tin sair zon manúic cóhid ói giyé, aró kissú dheñr óiye. Toi zobordos hámla goijjé. Amerikar Donald Trump e aró hoódde ki, añára hoódde aró action beci hora gorí loiyum, Irane zodi deal or mazé no aiyé de ói tákile. Héen gorí hoiyé. Toi Irane ki hín mane né? Irane Jordanor mazé aziya zobordos hámla goijjé, Jordanor military base or mazé. Toi yar agottú yó sair fañs zon fóuj mori giyói, toi Amerikar gáñthir mazé Irane hámla gorí, February lóti hámla goijjé de éçe, 50 zon hañsahasí motamuti manúic, fóuj mori giyói. Amerikar fóuj 20-50 zon foijjonto mori giyói buli hoór hóbor mozin. Ar de asé 1600 foijjonto fóuj dheñr ói giyói, ar tensiri giyói de héilla, disable ói giyói. Toi yiánolla Amerikar mazé yó fóuj hédun luksán óiye de, yiánolla buli Amerika toi ki gorér? Zibá Joe Biden tarár party asé democracyr, itará de asé Donald Trumpor biruddé beci hoijja ókkol, report ókkol tuler, tará bazabazi beci soler. Toi Iranor hámlar zoriya tarár zedún gáñthi asé, iín de asé ekkán to basi no farer. Toi Irane aró elan gorí diyé de ki hoilé, ze ze decóttu notun gorí añár decór mazé hámla goríballa zaga diyé, hé decoré añí ehón ki no goijjúm, agor moton gáñthi no mariyúm ehón. Añár decór zeén am manúic marer, gura fuaindóre eskulot marer, añí yó de asé héilla dec híinoré tobá gorí felaiyum buli hoói. Yar age yó hoiyé, aziya yó héilla hoói de. Toi arekkán hóbor ki hoilé, Jordanor mazé military base ziín asé, iínor mazé tole surung banaiyé. Toi iín de asé Irane fai felaiyé report. Kiyólla faiyé hoilé, Amerikar military ókkol asé de, iín de asé Irane hámla goille mottor toratori surumot gelógoi. Toi yar bútore uggúa hámla goijjé de, tin sair zon moijjé de, héçe ekzone video, mobile video gorí de asé Instagramor mazé tuli diyé. Toi iín duniyaiye dekí felaiyé, ar de asé Iranottú yián aró cóo cóo giyói, location di hon zagattú ki goijjé de yián. Toi Irane aró zobordos hámla goríballa zuit faiyé buli hoói, Amerikar militaryr uggúa dhoóñre héilla hoiyóre report neelaiyé. Íbaye hoódde ki muúntu, Jordan, Egypt, baade de asé, héilla de asé Kuwait, Bahrain, zedún gáñthit asé eriya military ókkol, iínor mobile phone laráir thaimor mazé beggúnor mobile phone loi felaibó buli hoiyóre elan goijjé. Kintu aijjó faisala no óiyo, muúntu zaiyóre mobile loi felaibó buli hoiyóre ki goijjé? Elan goijjé. Kiyólla? Militaryr forceor nirafottolla buli hoiyóre. Toi hoilla dhoor asé goi. Iranor drone gañtot udda gólogoi hoódde. Héilla hotornak de. Toi itará video hín saranor zoriya, uitará hon zaga, hontú goijjé de iín de asé, computeror maiddome, radaror maiddome hín track gorí fare buli. Toi yiánolla buli tará beci dhoraiyé. Toi hóbor gua aijja eddúr, onorálla notun hóbor aró anim incállah. Toi onorá cec foijjonto mor sáte asó de yiánolla cúkuriya.